Francis toh Molsol gamkai Pastor Pu Nia kanei tei ding ti chu. Sakhom utin chujou teng ahile. Lungsetna chang un. Go ho jong Pathen bohna ichang un. Tuni sa hung saki in. Pathen in lamtah a thil ho chu ahin gon lou hi dingin katahsan in. Tuni he tang un tuni hi Banin ama hi masa Soitan, mam nilhah in, kei jong houin a kachen, houin kaga lhun u le, ama jong hou thei ana hipon. Ahivang tu masang himhim jong chun ama hi lou in a kache a, dimsah ti ho chu anom pon. Chuni la hi cham lou a, Pa Kimpu toh aman aumjal chu. Ngailut hetjingna, ho umtah Gollhang Lingkhothang Singson, 1975, 2022, nisim tarik 19, 1975 kumin Konglong khoa pengin, nisim 18, lha 11, 2005 kumin LTT sir natohna ahin mun, kum 2019 a pat atahsa chunga natna gihsatah ahin neijin, nisim tarik 9 lha 4, 2022 ni hin, insung mi ngaicheng dalhan tonsot gam a din ana che masa tai. Songphun ni tarik 11 lha 4, 2022, amun Songpijang, Hempu Reverend Seikhohen Sitto, Songphun a apa Milunmanghen Singson le insung mite. Ahile, thokitna chu, mi jouse chu thokit teitei ding ahi. Thuphon bung 21 lama chun, laltouna bang kamu e tin John chun, hiche amasanga chun, alen aneo mipi boncha aum kamu e. Khosung mite alen aneo in, nungah thei jeh un, kachunga avel in kipa thu kaseipeh in. Chongbung ha nang chong. Abana KCC houbung. Linkhothang anuneo te ho, chate ho, ama dinga sopi te tao ding. Houbung mite hung kikhom ho jouse chunga hin lungmonna phattheina chu, tu le kumkhon suhkhum in um jing tahen.